Magnifico's concert was pure fire. This song, my favorite. Stick around for epic moments, my singing, and the city vibes. Let's go! That magical moment when you cross the bridge and boom, Ptuj takes your breath away. 2 hours to go. Quick stop for a drink. The one and only Slovenian king of Balkan disco schlager, Magnifico! Takrat bo meni zopet sonce posijalo. Takrat bo meni zopet sonce posijalo. And you just had to walk with me. Yeah, walk with me. Da zdaj neki drugi živiš, slišal sem, da ti odlično gre. In slišim štajerski na glas. Korak, korak, nežno kot oblak si odšla. Gospod, težko sem ponižen, po sebi gre dobro rok. Pogled, da se razum ne dalo, od sreče mi kveka na jok.
tako svet. Nasmeh in iskrica v očeh. Lahko ti podarim samo ljubezen, eno in edino upanje. Poglej me v oči in lahko si brez skrbi. Vem, da isto čutiš tudi ti. Večna sem rekel o moti, a imate malo ognja, lepo vas prosim. Je rekla, da ga nima in da nekaj ni, ampak ga nisi ti uke, je skozi na televiziji. Pa ne, to se vam zdi, ampak potem sva bila dokaj hitro na ti. Začele so padati razne pijače, polno substance in čudne debate. Se mi da je nekaj dva mačko in pol, človek je odpredal, ki če si... And just like that, Magnifico said goodnight with my favorite song. Brati in sestre, do Božje matere, a? Če ćemo iti do tja gor, se moramo najprej spustiti v duhu in telesu. Le tako se bomo lahko dvignili in postali boljši ljudje. Le če se ponižamo in spustimo, bomo dosegli nje višine, nje vrhove. Na moj znak, bratje in sestre. Na moj znak, bratje in sestre. Ej, dva, v Božju mater! Until next time, mahalo!